Cov phooj ywg, hnub no peb kho maiv ntaus nplej os. Sawv daws nrog peb kho pab peb lub tswv yim na. Pem lub niag qaum npis ntawm no na, pem lub qaum npis ntawm no tsis muaj npis hloov, saib xwb. Cov maiv ntaus nplej no nyuam qhuav tshwm na, nyuam qhuav tshwm tshiab tshiab rau 2020 no, tshwm kiag rau lub sij hawm yuav ntaus nplej no. Ob sab zoo ib yam mas yog tsis paub mas xyov tej yuav ob tug xwb hos. Ob sab zoo ib yam mas yog tsis paub mas xyov tej yuav pub nplej sab twg mus na. Pub sab no mus na. Cov maiv me me no yus thiaj thauj tau mus rau puag pem teb tej thiaj tsis hnyav na. Kwv ib pawg nplej rau ib pawg nplej ntaus tag ces muab nqa kiag ib pawg nplej rau ib pawg nplej xwb na. Zaum no kho tsis pom qab cov ces peb xuas roj kho na. Koj los, koj, yog nej tsis muaj dab tsi hle ces muab qhov koj tawv ces os, qhov koj tawv os. Tsis tau, koj muab tus niag tim na, tus niag tim os, hnub peb hle lawv lub na. Tus niag ntawd muab rab rau kom loj zog khob nws tej tawm tuaj na. Tsis yog, tus niag zang để chân xe máy đấy. Cái zang để chân xe máy nó cong cong cua cua nhiều cái, nó khít chỗ này. Lấy cái kia. Tawv lawm qaum npis no. Qhov niag khoom uas lub niag vam ntawm no muab nqa tom tsev thiab tsis muaj vam coj los vam. Tsis yog niag koj ne, kuv muab tus vam no muab nqa, hnub ib muab nqa mus tom tsev, tsis muaj vam lam muab tus niag no khob xwb. Khob li no seb puas hle los. Quay đi, quay đi, quay, quay, quay. Thi kom ceev, thi kom ceev zog. Peb meem ces koj xwb.